Puso, puso, puso ba yan? Puso, kuya? Hanging rice. English. Ano tawag sa Bisaya yan? Puso. Puso. Ay, mga mango juice. Marami na silang ano, unlimited tuslog buwa. Buy one, take one. Price start. Barbecue. Oh! Ano to? Isig ma'am. Sisig. Yes. Ito. Larang. Ilapin yung isda. Sabaw, no? Yung chicken lang. Bisaya. Ano? Bisaya manok. Oh, native chicken. Thank you. Sebaka lechon.